Хала дуй? Дац, аха. Сецна, да. Микрофон. И цӀе тиллар бохуш дерг, иза дуккха суна цхьа хӀума ца, цхьадолу масалаш дагадогӀу суна, хӀунда аьлча, Ӏимартара ЧӀинхой бохуш, Ильяс бохуш ву иза, цо шайн дайшкахь дитина цхьа Ӏадат дара бах цо. ХӀора 10 де хийца ма веллинехь, шен цӀе тиллалаш аьлла, эмзи хилла меца цунна, цуьнан цӀе хӀунда со галвалар кхера со, иза язйина ю, сан дӀаязйина ю. Аьлла, хӀора 10 де хийца велча, шен шира дайх дай шен цӀийца шаьш виц ца вайта, и цӀе тилла аьлла, иштта весет хилла цуьнан. И туьллуш хилла цара, тахана хьадогӀуш ду церан Ӏадат. ТӀаккха цӀе тиллар, тӀаккха Делан салам хилла цу пайхамар цигахь хьадис ду, и дера дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа и цӀе тилла, Делан салам хилла цу пайхамара, валийча цо хӀун деш хилла. Иштта вай хурма юй, вай финик олу цунах гӀазкхаша. Иза Ӏовша а Ӏовшина, иза цунна иштта бага, оцу беран багахь Ӏовшина долу и худур, и бага а диллина, юха оцу беран дуьӀа а дина, иштта туьллуш хилла пайхамар. А вайна хьедалехьа, цӀе тиллар, иза дика къонахий буй, церан цӀераш туьллуш хилла, дика къонах бевзина. Нахана цӀе йоккхуш, я аьлла сурхо бохуш, вай сурхо туьллуш хилла, кхин цӀе туьллуш хилла. ТӀаккха цхьана весетаца туьллуш хилла, цхьана еккхича хаза йолуш цӀе хилуш хилла. Но массо а хенахь и лохуш ерг хӀу, цӀерца лохуш ерг денал, къонахалли, дикалли, кхо хӀума хилла-кх цара лохуш дерг оцуьнца. ТӀаккха иза и тиллича, цхьа иштта шира Ӏадатехь хилла-кх вайна, цуьнан дахар нислур ду аьлла иштта. ТӀаккха иштта оцу тайпана, жимма ховш дерг и ду, кхин совнах бакъдерг дийца хӀума дац. Стоп.